Ya. Ya. Mupang sokir yata, oh, gitu. Yang Gusti Patih, yang pada kedua. Ayununaning poliat, ayununaning poliat. Oh, yang sampun siaga niki. Yan, yan, mijuni kelamaning. Ya, tuaking sabar. Yan, yan, mijuni. Eh, mik malih bodoh. Yeh, Gusti Patih mula sadia kadeng orta jak nyamo. Yang lu. Ya. Awak ci matur kén Patih. Gak ci. Hei! Bos Pak, Bos Pak, tuh. Itu. Eh, ayo, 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 ayo. Ayo. Iya, ini Johan, deh. Itu. Iya, ini Johan, deh. Iya, Pak, tuh. Enggak, saudara. Iya, Pak, tompel beli apa? Iya, iya, iya. Tuh, ini baju melangsir, tuh. Woi. Nyén kadén ci Gustin sini. Oh, Pak Gusti, kenapa? Kenapa, Pak? Kenapa? Romo, Romo, lawan Romo, lawan. Gila sih kalian musuh. Dia. Lungguh, lamakane sida mawibawa ri sapamija pun sida. Yén kayun mawibawa genahan ke dende ke nanam. Ko marang mawibawa. Ri kahanan pun sida. Rakalian cantik bogol ya tekanan sida. Sapamedal dane Gusti Patih Jelantik Bogor. Ayo aku menawa katon ri tekap. Rikala titiang ngeton minakadi kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Ayo titiang mawibawa, prabawa, abinawa. Iya, iya, namit akan ri gatini kanang paraja. Yén sakadi ring pemerintahan, ini jero, tan bina pangadeg sira sang maraga bupatining jagat. Sot lurnian bupati. Inggih, patut. Sang amalaksa wasita yan kebaluan tening buana. Nguasa-nguasi jagate saking sor kantos sri. Yoi! Ayo nunane Korea to. Woi, betapa lian titiang tuna saya ngiring negari kuwe depan ngopo si pakai. Wih, ada patih nyontok penonton. Lelek wibawan patih. Nggih, belum Bang Oyong. Ya. Prabu. Patut. Ya. Nggih. Ramékaken jatuh marwana ring Alengkapura. Iya, ring Alengkapura. Ya. Di Alengka nyén? Sugriwa. Oh. Kadi Surawa. Ah, Surawa, Sugriwa. Sugriwa Palungguh. Cara nyén? Adi Sugriwa di Alengka. Nyén ci orin to? Tompéng. Orin mai tompéng. Eh, leh, di mana apa sih? Tapi ini Cara nyén orang Cemara? Sugriwa. Sugriwa. Tegak sih. Sing nawang. Sugriwa. Enggak. Di Alengka ni Kang Sugriwa sing dén mabalih cerita Mariana ni. Apa Mariana? Apa bejak sini? Asam urat tuh. Tapi Mara wénten ring Alengkapura kaya sapunika. Di Alengka, di Alengka. Baca nak satu ni. Alengka, ijo. Alengka. Hujan tuh. Tampias. Ya. Pelan-pelan ngobrolnya. Nah. Titiang dulu. Alengkapura kaya siapa? Soang dasa muka. Soang luwirnya dasa muka. Dasa muka. Aduh, batis kayaknya uyak ibu ya. Sekadi Sang Hyang Dasa Muka. Siapa ya tu Sang Hyang Dasa Muka? Dasa Muka tan ja wénten tios rika sané mawasta Duryodana. Iya. Duryodana. Wah. Sira, Duk. Soang Rawana. Wah, Rawana. Nil. Jelema sakit, Ci. Yén sing mula parakan sayang pemegolok, Bung Ci. Kadén du tiang siap. Kéngkén patut sesarané sang pinaka. Bung Ebek ya tu baru wonten ing Karang Kepatihan. Yén tangkil mai ke Karang Kepatihan. Uling duni. Yén patut nih. Kéngkén dia uling duni. Mirip ada tiang lawan Gusti Patih. Lawan. Orin Gusti Patih tiang ngejoh, apa tiang ngejoh? Orin Gusti Patih tiang negak, apa tiang negak? Lawan, Bel. Iya, tiang ini beli Gusti Patih. Raga milu. Ada merasa dari Patih. Lawan. Enggak, mai, mai. Sangsek. Baru nak bolos ya, enak, no. Demang, caranya, nih. Lawan, Bel, lawan. Lawan, lawan, si ogo-ogo, si. Titiang, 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 titiang. Bangkéné mara kanggo. Nggih, nggih. Si sayang, si Cikil. Nggih, halus mati, nggih, nggih. Sokir bagus. Ya, Gusti Patih. Yayan mengkéné prabawan pun sirang Rakriana Patih sing bangga mirib iki. Inggih. Mapan prabawa pun sirang Rakrian Jelantik. Patut. Sing bangga. Bangga titiang. Prabawan Palungguh Gusti. Bangkéné mara kanggo. Né anggo conto menyama cicak telu né anggo tuladan. Sasananing tangkil kéngkén patut sing cara-cara tompél, terus merekah, merekah Karang Kepatihan. Punapi titiang Gusti Patih? Sakit mau gitu. Harus gitu. Harus sisi ngerti nak gitu. Titiang Gusti Patih. Ya. Ya. Ayo, pepacukan begitu. Ya. Duh, méwé ring cai. Lama kani kadelet prabawan pun sira Jelantik. Bangsa. Iya. Oi, bawan itu. Ya. Ya. Iya, tangiana, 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 tangiana. Boleh kalah duang semenit, Yin. Ya. Terus. Masa Duranto, masa Duranto. Raja Semawa. Duran Semawa. Bangkit ke mana kamu? Saya. Ya. Ye. Ya. Ya. Rasa pikayun Palungguh Ratu kadi mangkin, risampuné Palungguh Ratu iriki ring paseban Magena Wirasa kasarengin titiang parekan sareng tiga, napi-napi mawi. Mapan lumingat ri kramaning ulun. Éling wénten dané Gusti Patih, indik napi nika? Pinaka dosning kasinatriya Jelantik Nurbuani. Pinaka lantas ané madan Preti Sentana Jelantiké. Pinaka dosning Sang Mahutama. Inggih, pinaka dosing Ksatria Mahutama. Bilih, bilih sang angapekaken kasinatriya. Éngkén, apa buin lantas jani pinaka pangambek ané madan Sang Mraga pabélaning jagat? Mangké kana ing ulun pinaka warih. Yén satuang berarti nak saja berarti. Nggih. Pang sing buka senongané. Sapunapi? Ulian warih, ulian ada né panglingsir, raga jani lantas pinaka dosning ané madan Preti Sentana pang sing ulah-ulah niki kakah. Wadita wartamana katekaning Nagata pida mangkin sapunapi mangda sida nglantur nami lan ngwerdi tetamian Sang Lingsir mangda sida becik. Ayo kayang ri kecaping sastra. Inggih. Yén maraksa pinaka dosing Sang Mraga Luwih kéngkén patut. Punapi patut Sang Dosing Mraga Luwih? Marasa tekén déwék dadi pianak kedis, bates bena bisa makeber. Oh. Marasa tekén déwék bisa ngelangi di tukad. Kéngkén carané sing kéto? Nah. Yén iraga ngulup totosan ané madan singa. Singa. Pang saja ingetang iragané ngulup totosan singa, sing perlu mlajah ngaung, yén suba inget tekén iraga madan singa, otomatis prabawané nutup.